Make una see wetin breeze dey do for Edo State. Una see am. Una know say when Obaseki dey power, na bulldozer dey use that time. When Obaseki dey power, dey use bulldozer take dey comot everything wey wan comot, dey comot house. But right now, when Monday Okpebholo don enter, who know whether e don appoint person wey dey hold rain and person wey dey draw rain put for office? Who know? Oh boy. You sure say this one no be person wey dem appoint put for office wey dey draw rain? Okpebholo go say, ah, I no just want make people dey shout for my head. Make dem say na natural, na it happen. So that make dem no trace am to me. Just say this one no be the handwork of government. You know how me so? Obaseki dey use tractor. You know say Okpebholo dey use rain. Una see am. Another thing wey I wan still talk, if you wan roof house or do anything concerning house, go look for person wey dey okay, wey know how to do the thing well. No be this one wey dem just put stick or just put wood for up. After dem don put am, just tell you say dem don cover am. Many houses dey now today now wey dem cover. The truth of the matter be say dem no roof that house. Any small thing go comot am. Hear me so. Una see, sometimes e get some place wey dem no dey manage material. E get some place for houses, dem no dey manage material. E get some place for houses, dem no dey say, "Make I give anyhow person." You be like foundation, you go give anyhow person. If e be like this roofing, you still go give. Yes, I know say no matter how e strong, if better storm come, no carry am o. But e still get how e take be. If you check all those wood now, wey dem even take do the house, you see am say how e take dey white up and down. Dem no even tie am well. Go straight, go straight, go straight. You know, so wetin I take dey do ceiling, take dey use am, take dey do this thing. Mama. Wait, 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 wait. What's problem with this? Mana, good morning. Kashaba. Wa ke so wona yi. Agbage ma. Abba. Wa ke so. Ai nya no wa ke fo adoni. O wa pule wo woman na. Abona wo woman. Let me go with Pedro.